Bueno, voy a grabar ahora. Ese ruido. Cada vez que dejo de acelerar, clac. Otra vez. Otra vez. O sea, no es al cambiar de marcha, es cuando dejo de acelerar. No había fijado bien. No, es una cuesta arriba ahora. Cambio de marcha. También lo hace. Es cuando dejo de acelerar. Otra vez. Acelero.